Views low. Ada dah hujan views low. Views tak low. Ini actually smile Mungsa kami thanani posini netrite gari checking claima jarawo malkum kaisa bolero TR01E 2409 gari phaimani hingkai abono nugui checking claima jara je malkum chaloknai tai bisingo tongnai borok rok koroktam borokni tomungno naioi sondeho ongkha hangkano borokno kaham ke kok singmani borok athar patar kok saka hangkano gari no checking khlaika backlight rok khulugui naika backlight khului naika hangkano Siddi gajani packet Manjak kha aboni pore kai tai checking khainai mani gari ni je phaklai tongmani ceiling ke sarabo gaja packet Manjak kha total 215 kg যেটা বাজারও প্রায় 2,25,000 টাকা নি সরি 3,25,000 টাকা নি গাড়ি বেংনে ফেমনে স্যার গাড়ি আবো মালখুং আগরতলা বখাংনি ফাইমানি আবো আসাম থানা কক